Shalom. Awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, Jawˇ ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 92 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 13, 14. 92 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 13, 14. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo te taˍ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ nyi sha jaˇ leh, mawˇ jaˇ peuˬ ve htawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ sheˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, 55 tehꞈ k'oˆ ve ka naˉ mehˆ chi, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo biˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a shaꞈ 55 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve nyiˇ taw teˇ taw paˉ awˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, 40 hk'awꞈ gaˬ ve k'o, awˉ lawˉ peu teˇ taw lehˬ peuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ awˬ leuˉ ve teˇ taw lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi 55 hk'awꞈ k'oˆ k'o, 15 hk'awꞈ hk'e ponˬ laˬ peuˬ ve pa taw, nyiˇ taw teˇ taw ve shehˆ pun teˇ pun hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ laˬ taˍ peuˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, paw laˇ, hu laˇ, haꞈ shaˉ laˇ, maˍ laˇ, sheˆ laˇ ve, awˬ pa awˬ e ve bon maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon jawˬ laˇ shawˉ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, teˇ geh co ha yaꞈ k'aw g'a toˇ ve awˬ chawˇ paˆ kanˉ te chawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh haꞈ kaꞈ sha kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh huˉ yeˬ laˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Paw nyi te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, a shaꞈ teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, paw nyi pon haˉ gaˬ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve awˬ lawn liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ leh, a shaꞈ mawˇ ve nehˬ ve haˉ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ mawˇ laˇ awˬ ve kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ, nawˉ-ehˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ Moˉseˍ chi a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ yoˬ law k'o, 85 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, Heˍbronˍ venˇ htaꞈ maꞈ bawˆ yuˬ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Aˍbraˍhanˍ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve Suˉmonˍ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ mawˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw 55 hk'awꞈ k'oˆ ve a shaꞈ chi ve lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ hkoˇ hpaˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'e le, uiˍ la heh la leh daꞈ jaˇ ve cawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve law. Chi hk'e le ve daꞈ jaˇ cawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ, suh k'ai mehˉ k'ai ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ suh kaꞈ maˇ suh leh cawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, legacy le, legacy tehꞈ k'oˆ ve, legacy tehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ shiˉ awˬ ka tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le, teh taˉ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve g'a teh taˉ tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ chi awˬ ceh hk'aw leh, biologically legacy, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, awˬ shiˉ awˬ ka naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ haˉ taˉ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ haˉ taˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaw k'o, material legacy, hpu shi mawˇ jeˬ, hpu shi teh aˉ piˇ ve, miˬguiˬ teh aˉ piˇ ve, ti mi teh aˉ piˇ ve, mawˇ laiˉ ceuˬ teh aˉ piˇ ve le, hpu shi mawˇ jeˬ teh aˉ piˇ ve, chaw suh kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ teh aˉ ve, shehˉ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o value legacy tehꞈ k'oˆ ve, value awˬ hpfuhˇ teh ve, yawˇ ve yonˍ ve, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui suh kaꞈ maˇ pfuhˇ k'ai leh teh haˉ taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ teh haˉ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teh haˉ ve laˇ, chi pa taw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'eun cawˬ k'ai ve yoˬ. Mawˇ jeˬ teh haˉ ve laˇ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ maw la k'o mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, value legacy tehꞈ k'oˆ ve, Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve leh nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh a shaꞈ teꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi ve chi, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˇ maˇ mehˉ k'ai leh cawˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tawˆ k'ai ve teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui aꞈ pa taw a shu awˬ bon g'a tuˬ le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ-e hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te aˉ ve aꞈ pa taw a shu awˬ bon g'a chehˇ tuˬ ve le. Ngaˬ tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ taˉ ve le tehꞈ shu k'oˆ tuˬ ve le. Chi ve chi a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Nawˬ suh a laˇ k'o, nawˬ te aˉ taˉ ve kanˉ chi a shu awˬ bon g'a ve le. Yaꞈ yaˇ k'a yaˇ ceh laˇ. K'o nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chehˇ aˉ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi suh ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e awˬ lawn te leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui henˇ yuˬ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve le. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh 92 pawˆ biˇ chi mawˬ tehˉ 13, 14, yawˇ hui lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw te taˍ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ nyi sha jaˇ leh, mawˇ jaˇ peuˬ ve htawˇ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ sheˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Mawˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chaw mawˇ mawˇ la leh awˬ bon maˇ cawˬ ve yehˇ maˇ g'a-o ve maˇ heˆ. A shaꞈ uiˍ la leh awˬ bon maˇ cawˬ leh yehˇ maˇ g'a-o ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'e 55 hk'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ve chaw g'aˇ hteꞈ uiˍ g'aˇ hteꞈ heh la leh awˬ bon g'aˇ hteꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ pa taw a shu awˬ bon g'a chehˇ le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui a shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ shinˉ ngaˬ hui teh taˉ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ piˇ tuˬ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yonˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ, 2 Tiˆmoˉseˍ 1:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ yonˍ ve chi awˬ lawn peu htaˇ nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ geh cawˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve awˬ e Uˇniˆ geh cawˬ ve, chi teˇ hkui nawˬ geh cawˬ ve, awˬ pi Lawˇiˆ geh cawˬ ve chi, yawˇ ve awˬ e Uˇniˆ geh cawˬ la ve, awˬ e Lawˇiˆ lehˬ awˬ yaˇ miˇ Uˇniˆ htaꞈ yawˇ ve yonˍ ve piˇ ve, yawˇ ve awˬ e Uˇniˆ lehˬ yawˇ ve yonˍ ve htaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Tiˆmoˉseˍ ve awˬ pa Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e chaw Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ e geh yonˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve, oˇ ve chi yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ k'awꞈ pehˬ piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ piˇ g'a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ chehˇ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui suh peuˬ a k'o mehˉ k'ai ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ aˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teh piˇ ve tiˉ k'o cawˇ a ve awˬ chi biologically legacy hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shinˉ awˬ kan hpehꞈ ve, bon k'o material legacy tehꞈ k'oˆ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ teh piˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Cawˬ k'o lo value legacy tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve yonˍ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chi ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ maˇ piˇ g'a k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ co-e gaˬ k'o cheˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ taw le le mawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ k'o leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yonˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Cawˬ law kaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ puˍ aꞈ nyi k'o yawˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o awˬ puˍ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ, awˬ yaˇ g'a ve awˬ yaˇ te awˬ haiˬ awˬ haiˬ teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ awˬ kan pfuhˇ k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hpehꞈ a ve chi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi geh gaˬ la ve hk'e, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ ha geh hk'a gaˬ pehˬ piˇ k'ai g'a ve chaw hpehꞈ htaˇ hehꞈ, co co yeˬ chehˇ ve, mawˇ la kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve, nawˉ ehˍ hpehꞈ ve, a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le te htaˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ k'awꞈ hti piˇ taˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. 78 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, yawˇ te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ co-e htaˇ g'a k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le. ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ve awˬ puˍ lonˉ awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve, G'uiˬsha te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi htaꞈ meuˇ caˇ ha caˇ lao laˬ ve kaˇ lao k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve le. Chaw mawˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˉ g'a kaˇ laˬ ve chi ve htaꞈ maˇ mehˆ tuˬ awˬ pon mawꞈ k'aw te leh yawˇ maˍ laˬ ve oral tradition k'o, meuˇ caˇ ha caˇ yaw laˬ ve, chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, chi ve kaˇ lao hpehꞈ la ve. Oˇ ve k'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpuˇ aˉ ve mawˬ aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve liꞈ bvuhꞈ tawˇ a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh yawˇ te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ co e hk'a gaˬ g'a k'awꞈ hto maˍ tuˬ yoˬ. Caˉ htaꞈ caˉ ma meuˇ caˇ ha caˇ g'a hto piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw caˉ htaꞈ caˉ ma hto laˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi htaꞈ chaw mawˇ hkawˇ, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve awˬ ceuˬ liꞈ bvuhꞈ tawˇ a ve maˇ cawˬ ve pa taw, meuˇ caˇ ha caˇ hto laˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ shiˍ ve pa taw, liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve pa taw, liꞈ heˆ k'oˆ ve liꞈ g'awˆ k'oˆ ve chaw kaˬ lo laˬ ve, liꞈ heˆ ve liꞈ g'awˆ ve k'oˆ ve chaw shu shiˍ ve shu puiˉ ve shu na g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw leh k'awꞈ g'aꞈ henˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui maˍ paˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hui shiˍ a ve yawˇ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ ve, maˇ shiˍ maˇ puiˉ k'o hk'a te pehˬ laˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi caˉ htaꞈ caˉ ma g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon maˍ ve le hkawꞈ te leh suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi leh, G'uiˬsha te taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ lawn, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn, tuˉ tanˇ ve awˬ lawn, Iˉcaˆ ve awˬ lawn, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn a taˍ leh teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha te taˉ ve kanˉ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˬ chehˇ ve, hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn bvuhꞈ tawˆ a laˇ ve htaꞈ hto maˍ chehˇ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ maˇ te aˉ k'o, meuˇ caˇ ha caˇ maˇ law k'o, hk'a te taˉ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te a ve kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ te a ve kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Mawꞈ k'aw te leh k'oˆ maˍ tuˬ loˍ ve, liꞈ te leh bvuhꞈ tawˆ leh hto maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a hto maˍ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te hto maˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve mawˇ la ve geh teˇ geh awˬ shiˍ nawꞈ leh nawˉ lehˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaˇ ehˉ htaˇ ceh maˇ heˆ, yaˇ nehˬ htaˇ ceh maˇ heˆ, kanˉ te g'a htaˇ ceh maˇ heˆ, kanˉ awˬ hk'aw jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh chaw awˬ leuˉ maˇ hpehꞈ. Liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ pehˍ piˇ ve, ngaˬ hui hpu jawˇ mawˬ jawˇ ve yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ hto piˇ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui chaw awˬ leuˉ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, chaw chi awˬ hkawꞈ chi hk'awꞈ hpaˇ laˇ gaˬ k'o, chaw awˬ leuˉ hk'e k'ai ve le. Shu kanˉ te kuiˬ k'o yawˇ loꞈ e leh te maˇ hpehꞈ-o, shu geh yawˇ k'ai maˇ hpehꞈ-o, shu hkawˇ e yawˇ maˇ kaˇ-o, yawˇ hkawˇ e shu maˇ kaˇ le. Shu geh yawˇ ga maˇ g'a, chi hk'e hpehꞈ la k'o, chaw leuˉ hk'e hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, mawˇ la kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 39 awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve, g'a haꞈ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la kaꞈ maˇ haꞈ puiˉ. Caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve, awˬ k'awehꞈ te daꞈ ve, yawˇ ceh tiˉ shiˍ ve, yawˇ ceh tiˉ puiˉ ve, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o, yawˇ caˇ leh yehˇ leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ-oˬ ve kaꞈ, shu awˬ hk'oˆ k'awꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ leh nyiˉ leh baˆ leh te chehˇ ve, hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi, yaˇ nehˬ htaˇ ceh maˇ heˆ, mawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ chi hk'awꞈ hpaˇ oˬ ve kaꞈ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ pa taw mvuhˇmiˬ maˇ luˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ pa taw mvuhˇmiˬ luˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ tuꞈ hkanˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi yaˇ nehˬ maˇ heˆ aw. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˇ la ve geh nyi ma maˇ hpu, oˉ k'oˍ mvuh hpu la ve geh nyi ma maˇ hpu, ciˬ hk'ehꞈ ve geh yawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve chi maˇ hk'ehꞈ e. Chi pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Mawˇ la-oˬ ve suh la yoˬ ve kaꞈ caˇ maˇ peuˬ yehˇ maˇ peuˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ leh g'aˇ lehꞈ chehˇ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ g'a dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ ce. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 12 awˬ hk'aw lo shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Nawˬ shu htaꞈ awˬ haiˬ te piˇ chehˇ ve awˬ hk'a te shu nawˬ htaꞈ daꞈ ve ca te laˇ tuˬ cawˬ ve le. Nawˬ shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve te chehˇ ve awˬ hk'a te shu nawˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ cawˬ ve le. Nawˬ ha k'aˉ tcuh gaˇ k'o nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ. Nawˬ htaꞈ shu daꞈ ve te laˇ tcuh laˇ gaˇ k'o nawˬ htaꞈ shu htaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ te piˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. Chi ve htaꞈ hk'aˇ hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi mawˇ kaꞈ shu deˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, mawˇ la k'o, shu awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve pa taw, mawˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ cawˬ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ bon g'a ve tawˇ pa k'oˆ k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo, Yawˇnaˍtanˍ, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ, Sawˉluꞈ suh laˇ k'o jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve Yawˇnaˍtanˍ, Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve, Daˍviˆ paˉ awˬ chehˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ ga piˇ ve ponˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ Sawˉluꞈ kaꞈ suh ve Yawˇnaˍtanˍ suh hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ hkui k'awꞈ paˍ Daˍviˆ haꞈ shaˉ piˇ leh, awˬ bon te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ htaˇ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ cawˬ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Luˉhraˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi nyi sheˍ, Bawˇzaˆ meh ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ, shaˍ hteˇ lonˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hpu cawˬ shi cawˬ ve a, heuˆ gaˇ ve yaˇ miˇ hk'a peuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ leh heuˆ g'a ve yoˬ. Hpu vuiˬ g'aꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve Nawˉmiꞈ ve awˬ hkuiˉ ma Luˉhtaˆ awˬ hk'oˆ lo, naˍ taweh maˇ te, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te, hk'a lehˬ nyi piˇ ve, ga piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ vuiˬ yuˬ piˇ ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ puˍ lonˉ awˬ pa lonˉ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, shu a naˍ taweh maˇ te ve pa taw awˬ bon g'a ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peuˬ hawˉ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ leh yawˇ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a taˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le le tehꞈ k'oˆ k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ haiˬ maˇ te. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi le le shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ kanˉ te gaˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh suh law hk'a te g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve shaꞈ g'aꞈ teˇ g'aꞈ g'aꞈ teˇ g'aꞈ uiˍ la heh la mawˇ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ peuˬ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi puiˉ ve le. Mawˇ la laˇ k'o caˇ tuˬ ve yehˇ tuˬ ve, mawˇ la laˇ k'o chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ ve k'oˆ leh ngaˬ hui chaw haꞈ shaˉ leh shaw hpoˆ taˍ puiˉ ve. Chi ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve awˬ chi nawˬ mawˇ la ve pa taw awˬ nawˬ g'a suh tuˬ ve chi awˬ paˇ neˇ la-oˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma daꞈ ve teˇ hpaˍ te taˉ-oˬ le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ la-oˬ ve law. Nawˬ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ aꞈ pa taw a shu bon g'a tuˬ ve le. Nawˬ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ cawˬ ve nawˬ aꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve le. Oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shaꞈ mawˇ la-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi taˍ cawˇ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ shaˍ uiˍ la k'o shaˍ teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ aˉ taˉ-oˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ teh aˉ taˉ-oˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ teh aˉ-oˬ, laꞈ sheh chi piˇ g'a taˉ-oˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ awˬ leh hk'a gaˬ vawˆ ciˇ taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve anˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ g'a suh sheˍ. A shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ shaw g'a hto piˇ sheˍ k'oˆ ve pa taw maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mawˇ la-oˬ kaꞈ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ k'o, chi ve awˬ hk'aw leh mawˇ-oˬ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ leh nawˉ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw ti taˍ ve iˉ shiˍ cehˬ suhˆ cehˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ shiˍ nawꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ ve ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve hkawꞈ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ leh g'a k'awꞈ shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi paw nyi paw haˉ cawˇ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a leh, bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shu law leh kanˉ awˬ hk'aw g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ sha ha lehˬ maˇ g'a leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ piˇ g'a ve, awˬ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haiˬ chehˇ ve htawˇ k'awꞈ daꞈ la leh, coˇ caˇ chehˇ ve, henˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la leh awˬ bon uiˍ ve awˬ bon g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o cawˬ hk'a shuˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ aˉ g'uiˬ ha hpu piˇ g'a ve, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ hk'a shuˍ awˬ pa awˬ e awˬ pon g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yaˇ dawˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu ve g'a faˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ nyi leh cawˬ dawˬ. Chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Hpu maˇ k'oˆ shi maˇ k'oˆ, hpu maˇ k'oˆ shi maˇ k'oˆ, ngaˬ geh cawˬ ve htawˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ, ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ. Ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve. Ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, ngaˬ maˇ keu ve chaw yoˬ, yawˇ ve yaꞈ k'aw tuˬ, yawˇ ve yaꞈ k'aw tuˬ, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ to, veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hpawˇ to, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, haiˬ ve mvuhˇmiˬ lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ, yawˇ htaꞈ chi a htaˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ gaˇ laˇ pa taw, yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve, jeˬ k'a peu-eˬ ponˬ ve. jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ nyi leh cawˬ tuˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ htawˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ hpehꞈ htawˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ lawˬ chehˇ. Nawˬ ve awˬ to co ha, nawˬ ve awˬ to co ha hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, hk'aˬ ma chaˇ chi htawˇ, nawˬ jeˇ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, nawˬ jeˇ yawˇ htaꞈ piˇ k'o, yawˇ ponˬ laˬ tuˬ yoˬ, yawˇ ponˬ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, jeˇ cawˇ maˇ jaˇ pa taw, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a, k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ a yuˬ gaˇ laˇ pa taw, a yuˬ gaˇ laˇ pa taw, ngaˬ jeˇ cawˇ paˍ teˇ